Muy bien, ahora vamos a trabajar el desbloqueo oral, especialmente con aquellas personas que padecen bruxismo, que es apretar los dientes, ciertas zonas de los dientes, y eso se da básicamente por acumulación de mucho estrés. Y bueno, vamos a ver unos elementos sencillos, ¿verdad?, que ayuden a desbloquear ese bruxismo, ¿no? Lo primero que podemos hacer es un masaje en todo el cráneo y el rostro para ir ablandando la fascia superficial, y esto nos permita después poder entrar con el menor dolor posible o con la menor molestia posible hacia la serie de puntos que va a ser importante que trabajemos, ¿no? Así como un conjunto de movimientos que van a facilitar la expresión de la tensión emocional que se guarda a nivel del segmento oral, y de forma muy particular de la articulación temporomandibular, ¿no? Entonces vamos a ver tres puntos fundamentales para trabajar el bruxismo. Un punto fundamental va a ser este, ¿verdad?, el cual lo podemos presionar de esta forma con los dedos pulgares, y lo hacemos lento y poco a poco porque llega a ser doloroso, pero el beneficio es muy importante porque ese dolor se expande en un radio de alrededor de 5 centímetros, y permite o favorece la relajación de toda esa zona donde se acumula la tensión, ¿no? Salimos suavemente. El segundo punto que vamos a estimular se encuentra exactamente enfrente de donde está el orificio del oído. Lo hacemos al mismo tiempo. Aquí se encuentra la articulación temporomandibular. Podemos utilizar el dedo medio con apoyo del dedo índice, o podemos utilizar los pulgares. También lo hacemos poco a poco, despacio, y le pedimos a nuestra consultante que relaje su mentón, entreabra su boca, relaje su lengua, y voy presionando poco a poco. Recordemos que esta presión también llega a ser molesta o puede llegar a ser dolorosa, especialmente en las personas que tienen bruxismo. Muchas veces se va a experimentar mayor dolor en una parte, en la parte derecha o en la parte izquierda, dependiendo dónde se encuentre guardada la memoria de la energía traumática. Finalizamos en este punto. Y el tercer punto importante que vamos a trabajar se encuentra en la comisura de los labios hacia abajo, aquí, en esta zona. Entonces también puedo utilizar aquí mi dedo índice, ¿verdad? Y también es un punto doloroso. Le pedimos que entreabra su boca, que relaje el mentón, y presionamos. Igual también es doloroso este punto y genera un radio, digamos, de beneficio en cuanto a relajación de alrededor de menos de 5 centímetros, ¿no? Aquí hay un nervio, y ese nervio también permite relajar toda la articulación temporomandibular, ¿no? El segundo procedimiento que podemos realizar es este. Vamos a colocar nuestras manos de esta forma. Esta parte puede estar muy cerca de la comisura de los labios, y poco a poco dejo caer el peso de mi cuerpo sobre mis manos, de tal forma que pueda realizar este movimiento. Voy deslizando con fuerza, una fuerza firme pero no tan profunda, en dirección de la comisura de los labios hacia las orejas, hacia el oído. Puedo hacer esto alrededor de 3 veces, entonces hago esto. Ese es el movimiento, el desplazamiento que realizo, ¿no? Lo puedo hacer 2 veces, despacio, recargando el peso de mi cuerpo, lo cual va a ayudar. Esta aplicación de presión también genera calor y facilita el ablandamiento de la articulación temporomandibular, ¿no? 2, y una tercera,
y vamos favoreciendo cada vez más una mayor relajación de la tensión, ¿no? Recordemos que en pacientes con bruxismo esto puede ser sumamente doloroso y bueno, y así es normal que así suceda por toda la tensión acumulada en esa zona. Lo siguiente que vamos a realizar va a ser una serie de movimientos. Entonces le voy a pedir que abra lentamente su boca. Yo voy a colocar mi mano de esta forma y el mentón va a ir en esta zona, ¿verdad? Entonces voy a colocar mi mano aquí y ella tiene que soltar su mandíbula completamente y mi otra mano la voy a colocar aquí en la frente. Le voy a pedir que vaya cerrando lentamente su boca. Yo voy a hacer resistencia, no tengo que empujar, solamente hacer resistencia, como si estuviera deteniendo despacio. Muchas veces aquí la mandíbula salta, se acomoda, ¿verdad? Entonces vamos a ir haciendo eso de forma constante y cada vez voy a aplicar mayor resistencia. Eso es. Nuevamente abre y ahora aplico un poco de más resistencia y ella va a cerrar despacio, despacio, despacio para no lastimar. Perfecto. Okay. Una vez más, abre la boca, genero mayor resistencia, voy cediendo poco a poco para que efectivamente sí pueda cerrar la boca. Bien, eso es. Y ahí dejo que descanse un momento y también puedo dar masaje en esta zona de aquí utilizando el talón de mis manos, como lo estaba haciendo hace rato, que lo puedo hacer más rápido y de forma circular para masajear y aliviar la presión que acabo de utilizar, de tal forma que pueda dispersar la energía, la tensión que se encuentra en la articulación. Ok, perfecto. Bueno, y ahora le voy a pedir que abra sus ojos completamente, abra la boca, saque la lengua lo más que pueda y diga un y así se quede un ratito sacando muy bien la lengua. Esto es para trabajar la parte interna de la boca, de la garganta, es para generar una apertura de todo el rostro, ¿no? Eso es muy importante porque las personas que mantienen la tensión en la articulación, pues se va cerrando, los dientes también se van apiñonando, entonces este ejercicio permite llevar a cabo esa apertura. Muy bien, hasta ahí nos quedamos. Y ahora el segundo movimiento es sacar los dientes. Y vamos a trabajar sobre el músculo platisma. Aquí lo podemos observar, cómo se tensa. Y tiene que mantener esa tensión un rato hasta que se empiece a cansar, ¿no? Eso, especialmente hacerlo antes de dormir, es un ejercicio muy bueno porque permite cansar el músculo, que es el responsable de la tensión, de la acumulación de tensión que genera el bruxismo. Entonces lo que hacemos es cansar el músculo para que en la noche, digamos que ese cansancio ya no le permita llevar a cabo esa acción opresiva en la oclusión de la articulación, ¿no? Entonces esos dos ejercicios son muy importantes: sacar la lengua para generar apertura y cansar el músculo a través de la activación del músculo platisma, que es este tipo de sonrisa sacando los dientes, ¿no? Y generando tensión en esta parte del músculo. ¿Cuánto tiempo hay que realizar esta serie de movimientos? Yo recomiendo que se realicen hasta que sientan que el músculo se adormece. Cuando dicen, ya lo sigo haciendo, es decir, ya no siento que lo estoy haciendo bien. Está muy bien, significa que el músculo ya se cansó y ese es un buen síntoma, por lo menos para el beneficio terapéutico que estamos buscando.